шәахьыҟоу, ателехәаԥшцәа! Абзиара шәымаз зегьы! Иахьарнахыс аԥсуа телехәаԥшраҿы шәара шәахәаԥшуа, зегь раҵкыс илахҿыху, агәалаҟазаара бзиа шәзаԥызҵо, уара, уажәраанӡа изысымбацыз ари ахәмарра ззышәҳәо ахәмарра. Аха ари шьыжьбзиа Аԥсынтәыла акәӡам, иахьарнахыс Беслани сареи еицымҩаԥаҳгоит ажәа рхәмар. Ажәа закәи? Ажәа рхәмар, Беслан. Ажәа рхәмар, аԥҟарақәа ҳзеиҭашәа. Зегь раасҭа ихадоу аԥҟарра иҟалаӡом ацәажәара. Нас ус анакәха, иааҳаԥхьап дара ари асценахь. Са сыхиоуп, аҟаԥшь кәакьахь иааҳаԥхьоит. Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Ишеилышәкааз ала, аҟаԥшь кәакьаҿы ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ. Саида Габниаԥҳа, узеинышәҟьа, Авто Конџьариа, Хьыбла Мықәба, иара убас Џьими Шәманиа. Уажәы ҳтелехәаԥшцәа идҳардырып аҩбатәи агәыԥ. Аҩбатәи агәыԥ ааҳаԥхьоит, асценахь ирзеинаҳгап. Ишеилышәкааз ала, аԥсуа телехәаԥшра аусуцәа роуп. Акыр шықәса Аԥснытәи асцена мацара акәымкәа, аҳәаанырцәгьы ижәбахьоу Ҭемыр Аршба изеинаҳгап. Иара убас, ашәаҳәаҩ, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы шьыжьбзиа Аԥсынтәыла ҳәа шәазҳәо Нарсоу Абыхәба. Есыҽны шәтелербагақәа рыла ижәбо, шәгәы ԥызҵәахьоу, ажәабжьқәа шәызназго Нала Кыжәԥҳа. Нала лымацара дмааӡеит, иахьа дара ҩыџьа аус рымуеи, ахԥатәи Ирина Аршба дзымааит, аха Алиса Шамԥҳа Нала Кыжәԥҳа дласны дааит иахьа ахәмарра. Уажәшьҭа иахьа ихәмаруа шәҳардырзар, еилаҳкаап агәыԥқәа рҟын еиҳабыс иҟоу. Аҟаԥшь кәакь. Сара. Џьими Шәманиа изеинаҳга. Џьими, уажәшьҭа иаҳзеиҭоуҳәарц ҳҭахуп шәгәыԥ ишахьӡу. Ҳгәыԥ иахьӡуп Бзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит, ажәа хәмарахь, Џьими. Аеҵәа гәыԥ, ишәымада шәгәыԥ анапхгаҩы? Ҭемыр, бзиара узаала. Изеинаҳга. Иахьӡуи шәара шәгәыԥ? Ҳгәыԥ иахьӡуп Амаркаџьқәа. Ирзеинаҳгап амаркаџьқәа. Бзиа ҳбаӡом, аха ирзеинаҳгап. Уажәшьҭа агәыԥқәа шәҳардырзар, досу шәҭыԥ аанышәкылартә аҳәара ҟаҳҵоит, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп ахәмарра. Илахҿыху, иуадаҩу ажәада, ажәа рхәмар. Ус анакәха, иаамҭоуп уажәшьҭа хыхь ишысҳәаз еиԥш аԥҟарақәа шәырдырра. Агәыԥқәа еиқәшәоуп. Актәи араунд шәазыхиоума? Даараӡа ибзиоуп. Абыржә ишааз бдыруама, фильмк рҟны избахьеит. Ҳара ҳцароуп, ԥхьаҟа иааира ҳгароуп, шәыхиоума? Абыржәы ибзиан, абыржәы ибзиан. Аха уажәраанӡа шәыхиоума? Шәыхиоума? Даараӡа ибзиоуп. Иреилҳаркаап аԥҟара. Иреилҳаркаап. Шәуаӡәк далҵуеит абрахь, ҳара ҳааигәа, ара ҳашҟа. Сара исырбоит абри апланшет ала ажәақәа, иара ажәада ибжьы мыргаӡакәа, ишиҭаху шьапыла-напыла. Иреилиркаароуп игәыԥ иалахәу ажәада напыла-шьапыла, уажәраанӡа Камила ишылҳәаз, закәытә ажәоу ирызнеиго. Амала, Беслан, ҳалагаанӡа еисароуп агәыԥқәа раԥхьа иалаго деилаҳкаароуп. Ҳәара аҭахума, ҳәара аҭахума, уи аилкаара азыҳәан ҳара ҳазхьаԥшит жәытәнатә аахыс аԥсуаа шеицлабуаз, ишалыркаауаз иаҳа аԥыжәара змоу, иаҳа актәи ашьаҿа ҟазҵаша ҳәа. Ус анакәха, аиҳабацәа шәааҳаԥхьоит арахь. Амаркаџьы, бзиала шәаабеит. Амаркаџьы, бзиала шәаабеит. Жәытәнатә аахыс ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуаа иҟарҵоз цу ефа. Акы, ҩба, хԥа. Бзиала шәаабеит. Бзиала шәаабеит, аиааира ргоит, иалагода, Џьими? Дара. Абри азын ақәԥара аԥсазма? Шәакит амаркаҷқәа. Амаркаҷқәа, шәара шәалагоит, аха иҟоуп даҽакгьы. Уи нас ахәмарҩцәа рхы шымҩаԥыргаша ҳҳәеит. Ҳаргьы ара баша ус ҳгылаӡам. Аԥҟара еилазго, ашьапылампыл аҟны еиԥш, иҟоуп абас иҩежьу иҟаԥшьу абӷьыцқәа. Актәи аан аԥҟара еилазгаз иоуеит, нас ишаԥу еиԥш, аҩежь, аҩынтә раан еилаигазар, анаҩстәи араунд бжьаижьуеит, иоуеит аҟаԥшь. Аха ҳара уаанӡа ҳнеирым ҳәа сгәы иаанагоит, агәыԥқәа бзианы иазыҟаҵоуп, аԥҟара аилагара захьӡу уажә ишәасҳәоит, нас ажәак шәҿыҵымшәароуп, лҳәеит Камила, иара убас еиуеиԥшым атәым милаҭқәа рбызшәала ацәажәарагь ауӡом. Беслан, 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 умццакын, ус сырмариоит, абас, абар икы атрышә, аԥҟарра еилазго, уацлап атрышә. Ҳалагап актәи араунд. Ҳалагап. Амаркаҷқәа, хадарнак аӡәы шәааҳаԥхьоит асценахь, арантәи ишәирбоит уаҟа зҭыԥқәаҿ иаанхо агәыԥ алахәцәа. Ажәакала, Нарсоу, уара иумоуп 30 секунд, убри аамҭа иалагӡан заҟа ажәа дурбо уара угәыԥ алахәцәа, убасҟак ишәзеиӷьуп. Аҭак, ииашаны иҟарҵо аҭак хә-кәаталак шәоуеит, ииашамкәа иҟауҵар, хә-кәаталак агҳархоит. Акәатала ҳәа акгьы ҳамамзар, иумамзар, иагурхо. Шаҟа ҳаанхо. Иагьацлаӡом. Сыхиоуп, ухиоума? Сыхиоуп. Камила иулырбалоит ажәақәа. Беслан, уара ухиоума? Еснагь, апионер еиԥш. Ҳалагап нас. Акы, ҩба, хԥа. Иашам. Апатаҭыхга. Асахьа. Иашоуп. Аӡы шу. Амаҭ, ицҳауеит, ишьҭоуп. Атаракан. Анаҩстәи, анаҩстәи. Хә-кәаталак агҳархоит. Ауа, ауа, аласба. Иашоуп. Шаҟа ҟаҵатәи? Уажәазын иурҳаит 10 кәаталак. 10 кәаталак, Нарсоу. Иаанкыл уҭыԥ, иаанкыл уҭыԥ, 10 кәаталак ишәҳашәмыршҭлан. Иааҳаԥхьоит. Иааҳаԥхьоит. Аԥсуа естрада цәаҳәацәа. Џьими Шәманиа! Џьими, аԥҟарақәа удыруеит, ҽазнык иаҳҳәома? Издыруеит. Ара сукәыхшахааит. Иацысҵарц исҭаху, иара ажәа рзымҳәозар, анаҩстәи ҳашьҭыр ҳалшоит. Ма бара ираҳәала. Аха хә-кәаталак ишагҳажьуагьы удыруеит. Бзиоуп. Беслан, ухиазар? Ҳҭыԥқәа аанаҳкылап. Аиха. Аҽак. Аигәышә. Аҳәызба. Аиха. Иҳашьҭуама? Иҳашьҭуама? Аӡы. Адгьыл. Аҳаскьын. Иашоуп. Ацәажәара. Ажәа. Иашоуп. Аҩежь, иара иџьоушьара, Џьими абысҟак изымдырӡеит аԥхьа, аха уеизгьы ихаирҭәааит аҵыхәтәан, ишәымоуп 10 кәаталак. Уажәы иааҳаԥхьоит еиҭах. Шәыхиоума? Агәыԥ Аиаҵәа гәыԥ. Ҳугәыӷуеит, Ҭемыр, арахь, арахь, арахь. Ҳугәыӷуеит. Ҭемыр, ухиоума? О! Агәыргәалеи. Акәатана. Иашоуп. Аԥсыӡкыга. Даҽакала аӡгәыр, аӡгәыр. Крючок. Здыра. Анаҩс? Амца, алҩа. Ақәа. Алҩаҵә. Анаҩс? Аӡы. Амашьына. Абылтәы. Иашан, абылтәы. Ҭемыр, иаанкыло угәыԥ даара ибзиан иаҳурбон, аха, аха, аха. Ҭемыр, уара, иашан, аҭак ҟарҵеит идурбоз аҟынтәи ҩынтә. Убри аҟынтәи ишәырҳауеит хәба, ишәымоуп 15, шәаргьы ишәымоуп 15, аха шәара алшара шәымоуп аиааира азыҳәан, избан акәзар, шәара иҵегь аҭагылазаашьа шәымоуп уажәы шәгәыԥ иалоу дырбаразы. Анаҩстәи ажәақәа иааиуеит асценахь. Хьыбла, ҳаангылап. Хьыбла. Хьыбла, быхиоума? Сыхиоуп. Ус анакәха, ҳалагап. Анаша. Иашоуп. Аӡы. Аӡы. Аӡиас. Аӡиас. Иашоуп. Ажә. Ахш. Ажә. Убжьы ургар ҟалаӡом, Хьыбла. Акамбашь. Иашоуп. Иашоуп. Арра. Иашоуп. Арра, арра. Хьыбла, Хьыбла, аферым, 20 кәатал аабгеит бара бгәыԥ. Иаанкылт ҭыԥ. Ҭемыр, знапы иануҵода анаҩс ажәақәа шәырбара? Алиса, бара иаҳа быгәра игоит, Ҭемыр. Алиса, быхиоума? Ибгәалашәома, быбжьы быргар ҟалаӡом? Шәыхиоума? Ус анакәха, ҳалагеит. Аԥынҵа, Иашам. Амгәа, амгәа. Аԥсыԥ лагаҩагара. Амгәа. Аца, аца. Иашам, иашам. Аҵәа, аҳа. Аҳа, апельсин. Ашәыр, ашәыр. Иашам. Ашара. Иашаӡамкәа. Ихааӡам. Алиса, егьаурым, акыс ахԥатәи ашәышықәса азыҳәан биӡеит, ус анакәха, бҭыԥ аанкыл. Алиса, аферым, иазаалгеит угәыԥ 10 кәатал. Иазеинаҳкаап. Ус анакәха, 15 иацуҵар, 15 шәара ишәымоуп 30 кәатала, арахьтәи агәыԥ акәзар, 35 кәатала. Бзиала шәаабеит. Ҳдырраҭара иацҵо. Бзиала уаабеит ҳәа уаҳҳәоит, Арсҭа Кәандариа. Авто, ухиоума? Угәалаҟазаара зеиԥшрои? Бзиоуп. Уи даараӡа ибзиоуп. Ус анакәха, ҳалагап. Ҳалагап. Аиқәа. Иашоуп. Анаҩс? Адәы. Аҳаскьын. Агәар. Иашоуп. Агәар, да. Акәыкәба. Иашоуп. Ацәажәара. Аччара. Аԥхьара. Уи алаф акәын. Автандил иааигеит 10 кәаталак, ус анакәха, 45 шәара, 50 шәара, уажәы асценахь иаҳаԥхьогьы Нала иԥҳа, Нала. Бзиала баабеит. Нала, быхиоума? Сыхиоуп. Ус анакәха, бымцәажәаӡакәа амала. Ҳалагеит. Иакәхоит. Пырпыл. Аџьыш. Аџьыка. Иашоуп. Амшын. Адәы. Арха. Сыздырам. Алымҳа. Иашоуп. Ирлас, ирлас. Умшәан, Нала, давай. Иаанашәкыл. Ацәгәыр. Мап, мап, мап. Ала, ала. Ашьапылампылас ишыҟарҵо, урысшәала илҿыцхьеит, не знаю ҳәа, убри азыҳәан ибҳарбоит. Это было не объяснение, так нельзя. Зынӡа аӷәра улыжьит. Нала, иаанкыл бҭыԥ. Ҭемыр, улылампылас исуҳәо. Улмаӷьын, улмаӷьын. Уи лыҽлырҽеиуеит. Акымзар акы, ҩынтә иашан аҭак ҟарҵеит, аха аҩынтә раангьы Анаҩс лҳәан, ирымаз аган, аиеи, аӡы иалҭеит. Ажәакала, шәара шәшааз шәаанхоит. Џьими аӡы дҭаԥшуазшәа, абас иақәиршәеит, акымзарак умырҳар ҟалап, иҳәеит. Дааҳаԥхьаӡа азеинаҳҵап. Саида быхиоума? Акарпыжә. Акәац. Иашоуп. Амца. Иашоуп. Даҽакала иҳарбо. Ашәҟәы. Ахчы. Ацәара. Алакә. Иашан. Аҩны. Ахыб. Беслан уа дтәазҭгьы аԥацха иҳәарын. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала ихыркәшоуп актәи араунд. Ҳара ҳаиасуеит аҩбатәи араунд ахь минуҭқәак рышьҭахь. Даҽаџьара ииашәымган, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳара иацаҳҵоит зегь раҵкыс илахҿыху ахәмарра, ажәа рхәмар захьӡу, убри аҟынтә даҽаџьара ииашәымган. Камила, ирзеиҭабҳәап ҳтелехәаԥшцәеи агәыԥқәеи анаҩстәи араунд. Аԥҟара. Ааи. Аҩбатәи араунд иахьӡуп акаԥтан ихәмарра. Арахь асценахь иааҳаԥхьоит агәыԥқәа, акаԥтан уа дынхоит иҭыԥ аҿы. Сара ишәсырбалоит хажәак рыла ишьақәгылоу ашәа, хеицааирак рыла ишьақәгылоу ашәа, акаԥтанцәа аҭак ҟарҵароуп, уи азы шәара ишәымоуп минуҭк. Еилышәкаам, азҵаарақәа шәымоума? Актәи араунд аҟны Џьими аиааира иган, иара иӡбон иалаго, уажәы Ҭемыр иумоуп алшара иалаго ихьӡ аҳәара. Иалагода, Ҭемыр? Џьими. Агәыԥ шәааи, анапхгаҩы уа даанхоит. Заа ишәасҳәар сҭахуп, иахьа ижәбо, ишәҳәо ашәақәа зегьы ижәдыруеит. Шәашәақәа ракәзаргьы ҟалоит. Ҳалагама? Ааи. Шьышьнани. Сара. Сара схәы. Шәаасхыҵит шьҭа, схәыҷӡам. Ааи, бцәажәеит. Исшәырбала. Сгәы, сара. Уара утәы имҳәахьеи, ари итәы имҳәахьеи. Седе, сеизҳаит. Квалификациа. Даҽазнык ирзеинаҳҳәап. Ҭемыр, уара уҭыԥ аҿы уаанхоит, агәыԥ арахь шәааҳаԥхьоит. Амаркаҷқәа. Ишәгәалашәома аԥҟарақәа? Сара ашәа иалоу хеицааирак шәсырбоит. Хажәак. Хажәак. Хажәак шәлырбоит. Ааи. Шәара шәҩыза иашәҳәароуп. Иара закәу. Шәыхиоума? Ааи, иаҳшәырбар аԥхьа. Нас ишәаҳҳәоит, ҳахиоу, ҳахиоу. Ааи, ҳахиоу. Ҳалагеит. Кофта шкәакәа зшәу. Аферым, аферым. Алиса, Алиса иахьа лҽазыҟаҵан дааит, илшәуп, ԥшшәылагьы зегь рыла деинаалоуп. Мап, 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 Џьими, заа акагь раҳамҳәаӡеит. Ҳколлегацәа роуп аха. Шкәакәа сара сылақәа ркныгьы издыруан. Улақәа ркны иудыруан, аха уи аԥхьа инеиуаз ажәа еицааира узымдырит, узымдырит. Аҭемыр ара еиликааит кофта шкәакәа, убри ала иааигеит 10 кәаталак, ус анакәха, 40, 40, абаҟа шәара шәаиааиуеит. Аестрадатә шәаҳәаҩцәа, рҩыза, шәаҭәасымшьеит, ари араунд шәара ишәтәхоз џьысшьон, аха макьана, макьана шәыҽшәырҽеиргьы шәылшоит, шәаҳаԥхьа даҽазнык асценахь. Шәыхиоума? Анаҩстәи ашәа шәдыруазароуп. Ҳалагеит. Сара сгәы ҵәыуоит. Сгәырҩоит, сгәырҩақәа. Абзиабара. Сгәы иҭоу. Сара сшәырбала, уара, сгәы. Сгәы иҭоу. Сгәы ҭыхны ига. Џьими, Џьими, иаанышәкыл шәҭыԥ, Кьыбла Авто. Ари Хатуна Ҭарԥҳа лашәа акәын. Ҭемыр, аҭыԥаҿ уаанхоит, агәыԥ шәаҳаԥхьоит асценахь. Амаркаҷқәа. Амаркаҷқәа ҳааины ҳо. Шәахәаԥш ашәа. Ҳалагеит. Ачара ду аилашымҭаз. Амҳаџьырбжьык аагеит. Ҭемыргьы агәыԥгьы ирзеинаҳгап даҽазныкгьы. Даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит. Иацаҳҵоит ари араунд. Аамҭа. Сыла, сыбла. Сыла ихгылоу. Ашәақәа роуп. Иугәаларшәа. Быблақәа! Быблақәа! Иацуи? Быблақәа рыхаара! Иашоуп! Акуплет! Быблақәа рыхаара далнахит. Аферым, аферым, Џьими! Уаҳа дызбом даҽаӡәы! Амаркаҷқәа, даҽазныкгьы шәааҳаԥхьоит. Аҵыхәтәантәи ашәа ҳзынхеит, шәыхиоума? Ааи. Ирықәшәеит. Иҟои, уа зашәома закәи? Шәааи, ҳаицыкәашап. Шәааи. Закәи ари, ари закәи? Сара, лара, дара. Шәгәы кашәмыжьын, ҳаԥхьаҟа иҟоуп даҽа раундгьы. Ҭемыр, Ҭемыр, умҵәуан, умҵәуан. Ҳаҭыр телехәаԥшцәа, даҽаџьара ииашәымган, ахԥатәи араунд ахь ҳаиасуеит. Абас ҳлахҿыхӡам, как ҳзымдыркәа, ҳалахь еиқәымкәа ҳара ҳаиасуеит ахԥатәи араунд ахь. Ари араунд амаӡа аасыртуеит, сара даараӡа исгәаԥхоит, избанзар уа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟынтәи ажәақәа шәԥылар алшоит. Иахьӡуп иара акатегориақәа. Ара иҟоуп фкатегориак: ачыс, азанааҭ, ашәарах, аԥстәқәа, ақыҭа хьыӡқәа, аҵаси ақьабзи. Иара убас, арҭ акатегориақәа досу ирымоуп дара рыхә. Иҟоуп 10, 15, 20, 25, 30. Аҳәара аҭахума, иаҳҳәап, ачыс 30 алухыр, уи 30 мааҭ ҳәа иааухәо ачыс акәӡам иҟоу, аҭак ҟауҵар 30 кәатала уоуеит ҳәа ноуп иаанаго. Ушьҭа ҳрылацәажәап дара акатегориақәа. Ачыс. Араҟа нас аӡәгьы изимаӡаӡам аԥсуаа ҳзыҳәан ачыс закәу. Сара усыхәаԥшны са сзын ачыс закәу зегьы еилыркааит ҳәа сыҟоуп. Анаҩс иацаҳҵоит азанааҭқәа, еиуеиԥшым азанааҭқәа ҳнапы злаку, Аԥсны иаҳԥыло азанааҭқәа. Ашәарах, ари ашәарыцараҿ иуԥыло аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи роуп. Ашәарыцараҿ, абри шәцәеиламган. Аха иара убас ҳара иҳамоуп акатегориа аԥстәқәа, араҟа иҟоу, иара ашәарыцара адагьы аҩнытә ԥстәқәа арахь иаҵанакуа роуп. Анаҩс ицоит ақыҭа хьыӡқәа. Аԥсны Егры инаркны Ԥсоунӡа ақыҭақәа маҷӡам иҳамоу, урҭ рыхьӡқәа бзианы иахьынӡажәдыруа, араҟа иаашәырԥшыр шәылшоит. Анаҩс аҵаси ақьабзи, аҵаси ақьабзи аԥсуаа ҳзыҳәан уигьы иаҳцәыхароу акы акәӡам, азыҳәан ишәзымариахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәы Џьымишь Маниа иӡбоит раԥхьа ари асценахь иааҳаԥхьо дзусҭоу. Шәара бзиала шәаабеит. Џьыми, бзиала уаабеит. Аиааира зго аԥхьа инеира ус. Џьыми, иарбан категориоу иалухуа? Ақыҭа хьӡқәа иаҳа исгәаԥхоит сара. Ақыҭа хьӡқәа, ақыҭа хьӡқәа алухуеит, ахә иарбану? 25-ла ҳалагап. 25-ла ҳалагап. Аҳ, ари рзымҳәаӡеит. Аамҭа? Са исҳәалак. Ирыздырӡом, аха. Ҩ. Иахьыҟоугьы рыздырӡом. Уи иахьыҟоу иазааигәоуп. Тамшь. Кәтол. Шәажәала шәыԥхамшьан. Ирыздырӡом. Саида. Акәасқьа, акәасқьа. Аҭак шәзыҟамҵаӡеит, иаанаҳкылоит. Ҭемыр. Иааиуада? Асцена. Уажәы иалухуеит акатегориа. Ажәа, анаҩс, уажәраанӡа Џьыми ишыҟаиҵоз еиԥш, амала аҵыхәтәаншәа иааир бзиахон. Иалухыроуп акатегориа. Азанааҭ. Уи иара изы азанааҭ, а? Иара изеиӷьуп. 30. Азанааҭ 30. Виктор. Амҩаԥгаҩ, амҩаԥгаҩ, мап, мап, мап. Аиҿцәажәара цоит, ицәажәоит, иабацәажәо? Ателербагаҿы. Иаба, иаба? Адепутат. Ахада. Аҵаҩы, аҵаҩы, адиректор. Адиректор. Акостиум ишәуп, џьара дцоит. Изеиҭеиҳәо, арҵаҩы. Ахада. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада. Аҭырџьман, аҭырџьман. Иаҵаҳҵоит арахьтәи агәыԥ. Саида, бзиала баабеит. Бзиала баабеит. Иалых акатегориа. Азанааҭ 25, абар иарахь иҟоу. Апап. Иашоуп. Иашоуп. Секундк рыла макьана аӡәгьы аҭак ҟаимҵаӡац иахьа. Бгәыԥ иазаабгеит 25 кәатала. Ишәымоуп 85. Шәаҳаԥхьоит асценахь. Нарсоу Абыхәба, Нарсоу Абыхәба иҽазишәоит. Уажәы заҟа кәатала ааугарц уҽазушәои? Ақыҭа хьыӡқәа 30. Ақыҭа хьыӡқәа 30. Шәаагыл. Ухиоума? Аиеи. Камила? Сыхиоуп. Анахьу, арахьу? Лыхнашҭа, Бзыԥ, Бзыԥ, Бзыԥ. Брыԥшь. Цандрыԥшь. Аҵаҵындрақәа. Цандрыԥшь. Цандрыԥшь. Бармышь. Абгархықә. Ланархәа. Жәындәрыԥшь. Џьырхәа. Лабырхәа. Лабырхәа. Даараӡа иуадаҩын Нарсоу ишәирбарц ииҭахыз ақыҭа Аацып. Авто азанааҭ 20. Иахьа ари акатегориа рықәҿиоит. Ҳәара аҭахума, уи ауп изалырхуа. Ҳахиоума? Ухиоума? Ҳахиоуп. Аҳа. Аҳа. Аҽыҩ. Аҽырҩ. Азанааҭоуп ари. Аҽыҩ. Аҽыԥҭаҩы. Аҽырҩы. Аҽырҩы. Аҽызырҩы иоуми? Аҽыуаҩ. Аҽыбӷаҟаза. Иашоуп. Иашоуп, аҽыбӷаҟаза. Ҭемыр, шәара ишәымоуп 50, уажәы, Ҭемыр, уара уааиуеит. Ус иҟалома? Ҭемыр, ижәбоит, шәара ақыҭақәа шәықәҿиаӡом иахьа. Ашәарах. Ашәарах. Ашәарах алихуеит Ҭемыр. Ухиома? Сыхиоуп. Шәыхиома? Ҳахиамзар ҳабацо? Ашәарыца, ақәасаб, ақәасаб, абӷаб. Иашоуп! Абӷаб. Абӷаб, иашоуп, Ҭемыр, аферым ибзианы изурбеит, ибзианы аҭак ҟауҵеит. 30 кәатала шәзааигеит, Ҭемыр, ус анакәха, уажәы шәара ишәымоуп 80, шәара ишәымоуп 105. Аха даҽа знык-знык ҳахәмарроуп, ус анакәха, Саида. Ишышәҭаху, ишышәҭаху. Хьыбла. Шәҭахызар Хьыбла. Хьыбла дмааиӡац. Уи зҭаху днеир ҟалоит. Хьыбла, иалышәх акатегориа. 10-гь ҳазхоит, бара? Ачыс. Ачыс, мап, мап, мап. Ачыс атәы Џьими иҭеиҭ еиԥш лаҽы ала ачыс атәы. Ақыҭақәа рахь ҳаиасып, бара. Ақыҭақәа инхаз маҷуп. Ибзиоуп, бара, ақыҭа ушьҭа. Ақыҭа хьыӡқәа 20 ыҟоуп. Ҳазхарыма иара? Иҳазхоит, иҳазхоит, иҳазхоит. Иҳазхоит, иаҳзымгаргьы иҳазхоит. 20 алылхит Хьыбла. Абри ицәгьоу анаҟ иҟоу савымҳан арахь. 20 иаҵанакуа. 20 иаҵанакуа басҳәеит. Ақыҭа хьыӡқәа 20. Хьыбла, быхиома? Камила? Сыхиоуп. Илырба, ҳалагеит. Иарбан гану, наҟ, Очамчыра, Река. Иашоуп! Џьими, аферым! 20 кәатала ишәырҳаз, шәара ишәымоу зегьы ааидҵаны, уажәазын иҟоуп 125. Нарсоу, иарбан категориоу иалышәхуа? Аԥстәқәа 25. Нарсоу иалихит аԥстәқәа 25. Нарсоу, ухиома? Камила, быхиома? Сыхиоуп. Агәыԥ? Оо, мамоу. Абжьас. Акәуа. Аиеи. Иашоуп. Акәуа. Нарсоу, даара ибзианы ишәирбеит, 25 кәатала шәырҳаит. Иара убри алагьы шәырҳауеит 90 кәатала. Ирыдаҳныҳәалап аиааира иахьатәи раԥхьаӡатәи ахәмарра аԥсуа телехәаԥшраҟны имҩаԥысыз. Ажәархәмарраҟны иахьа иаиааиуеит Џьими Шәманиа, Хьыбла Мықәԥҳа, Автандил Қанџьариа, Саида Габниаԥҳа. Иашоуп. Ажәабжьаҩцәа шәара шәзы аус руан Камила Кьырмалԥҳаи Беслан Қьипеи. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа ишәаишәмыжьлан аԥсуа телехәаԥшраҿы зегь раҵкыс илаԥсоу адырраҭара «Ажәархәмар». Ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абзиараз.